Ech begréissen iech häerzlech zu enger aachter Episode vun der Amiibo Challenge. Jo, ech spillen haut mam Luis virun a mat eisem Klempnerkolleg geet et an d'Geistervilla. Denkt mer fänken un an dir wësst jo wat gläich kënnt am Oktober, November, nämlech een Amiibo vum Boohoo. An hei gesitt der en. Ech maan hei schon alles prett an et geet lass. An hei ass ee Level, do muss ee Gedold hunn an ech perséinlech hu mech hei virun laang laang missen op d'Zänn bäissen fir et iwwerhaapt fir iech ze let's playen. Voilà, déi éischt Käertchen hat mer krut. Déi éischt Käertchen hat mer krut an éischten Doud ass och ginn. Awer de Problem ass hei, mir mussen do erëm erofkommen. Allez hop. Probéiere mer dann nach eng Kéier. Wéi gesot, dat hei gëtt wahrscheinlech e grausame Let's Play Part. Well mir hu just hei eng Käerz, dat ass och dat nervegst an dem ganze Level. Voilà, mir probéieren emol einfach esou. Voilà, da geet en esou sichen, okay. Dat hätt mer mol gepackt. Da geet hei virun an a säin orange Röhre, gielzeg Röhre, wéi et wëllen huelen. Hei muss en och riwwer kommen. Hei kënne mer de Wee fräi maachen. Dir gesitt elo hei, hei kënnt eng eekleg Passage. Wann dat et do... Na Gott, maachen ech schonn. Wollt ech iech eppes weisen an verréieren net. Dat ass wann ze vill un neie Plastik denkt, dee scho kënnt. Hei maache mer fir d'éischt zou. Jo, mussen do nach déi Käerch siche goen. Eng Käerch wou ech mer am meeschte schwéier gedoen, wëll et ass fir d'éischt esou ze maachen, da spréngt en hei erop. Dann hu mer all d'Mënzen mol gesammelt an da mécht en dat doten. An dir gesitt do déi déi Aachterbléck do zweemol. Wat hunn ech mir d'Liewen do schwéier gedo, ganz am Ufank fir déi gëlleg Kaart do sichen ze goen. Do sot ech och wierklech bal eng Kéier eng 20, 30 Minutten um Stéck. Beieneen fir se ze kréien. An mir trëppelen hei gemütlech an d'Zil. Bësse méi laang gebraucht duerch den éischte Fail scho mam Doud. Dat ass wann ee vun de Boo-Amiibo schwätzt. Jo. Da kënnt dat dobäi raus. Neie Plastik an dann kann den DKLP net méi op sech, net méi sech beherrschen. Den éischte Level hat mer gepackt. Et geet zeréck op d'Käertchen. Ech denken awer dat jiddweree vun iech sech och de Boo wéinstens de Boo wäert kafen, well dee wäert eng Feature hunn, dat e kann owes blénken, dat en sech kann oplueden während dem Dag an Nuecht, wéi eng kleng Sënnchen da ronderëm kann blénken. Hei ass en knaschtege Level, géif ech mol behaapten. An hei probéiere mer mol dat hei aus. Voilà, dat hu mer hikrutt. Mir gi fir d'éischt Gold a Mierbeskatz sichen, dat ass och e Whisky, wat ech elo hei maachen. Hoff biede mol einfach dat klappt. An et klappt tiptop. Dann hätt mer dee Problem direkt hannert eis. Hei ass och kee Problem. Dann gi mer déi nächst Kätche sichen. Normalerweis mécht et net sou, mee ech hunn elo hei einfach probéiert och. An et ass mer Gott sei Dank gelong. Alt wéinst eng Kéier e bësse Skill gewis mat eisem Kolleg hei, dem Louis. Voilà, déi Käertchen hätte mer dann och. Hei spréngt eng Kéier wieder. Mer musse lo hei drun denken, zouzemaachen als éischt erëm. Voilà, hei maache mer dann och zou. An hei leeft en. An am Englsch hätt ech de Level scho gepackt, well e spréngt dann hei erof an hëlt de Shortcut. Mir brauchen déi Röhre wierklech och guer net. Dass, menger Meenung no ass den den Level net sou virgesinn ze maachen, mee mir hunn en awer esou hikrut. Ass menger Meenung no och méi zäitspuerend dat hei. Wéi gesitt, dir gesitt et an 7 Sekonnen mol net hu mer et gepackt. En neie Rekord, zweet Welt ass gemaach. Gott sei Dank hu mer eis net sou blaméiert wéi am éischte Level. Oh jo, also et ass wierklech dat hei ass meng Welt déi ech am meeschten gehaasst hunn. Geet virun an déi drëtt. Drëtte Level natierlech. Hei gesi mer nach erëm d'Tricken. Hei ass och, dir kënnt, mierkt et kënnt erëm eppes Neis bäi. Mir maachen dat heite mol a misst goen. Let's go. Mir jumpen eng Ronn. An dann maache mer hei zou. Déi do brauche mer scho guer net. An hei gesitt der elo déi rout Rouer. Do musse mer am Fong och näischt Weideres maachen. Hei kënne mer och schonn zoumaachen. Dat do brauche mer och schonn net méi. Voilà, hei kënne mer och scho spueren. Da gi mer hei gemütlech eng Kéier en Tierchen driwwer. A lo, wa mer dann hei driwwer si schonn. Kënne mer hei virpreparéiere fir déi gëldeg Amiibo-Kaart sichen ze goen. Déi ass wierklech nach déi am harmlosten ass. Voilà, hei hu mer alles gutt virpreparéiert. Sou, a lo musse mer kucke ginn, nämlech hei erop. Hei kënnt eng kleng Challenge, do freet sech och jiddweree, wéi kommen ech dann do eriwwer, well wann een dat hei mécht, geschitt näischt. Dee muss elo dat, wann en hei eriwwer gesprong ass, eise Kolleg, muss er dat hei einfach maachen. An dann och natierlech erëm ofwaarden, fir dat do kënnen ze maachen, datt en do schéi brav eriwwer geet. An da géif ech behaapten, deen do Level hätt mer och mat groussem Succès awer hikrut. A gleeft mer, ech hu mer do och Kappzerbriechs gemaach mat där Stell uewen deemools, bei mengem éischte One, dee blind war, fir dat ze packen. Dat Level gepackt, feelt nach de leschten. Luigi Mansion sinn och Spiller, eng ganz Spillserie déi ech ni, wierklech ni richteg gespillt hunn, ausser Mark hat däers hues de dann d'Maps dovunner gehat. Voilà, et geet virun hei, de véierte Level. Da si mer Gott sei Dank ganz séier, séier erëm raus, hoffentlech aus deem Geeschterhaus hei. Voilà, an hei gesi mer et. Has de gemengt giff séier rausgoen? Mir setzen hei zou. Hei kënne mer de Wee och scho fir herno fräi maachen. Ech menge mir probéieren einfach. Allez Luigi, hei musse mer schonn zoumaachen. Do klappt alles. Hei musse mer och erëm zoumaachen. An elo vergiessen, net vergiessen hei opzemaachen de Moment. Ass net evident dat hei. Sou, elo maache mer hei op. Mir hunn eng Kéier kuerz ofgewaart fir keng Feeleren ze maachen. An déi Zäit notzen ech dann, geet ech schonn hei virpreparéieren. Voilà, déi do huele mer elo och natierlech mat. An d'Käerz och mathuelen. Hei ass wéinstens nach Gléck, dass de mat zwou bis 3 Käerze kanns schaffen. Voilà, kënne mer dat hei maachen, wéi gesot. Sou, an hei kënnt och eng Käerzchen hin. An hei drun denke fir nach d'gëlleg Amiibo-Kaart eis sichen ze goen. Déi mer eis elo direkt siche ginn. Hei nach opmaachen, deen do brauche mer guer net méi. Da misst et klappen, wa mer elo einfach hei erofrutschen. Da wäre mer awer séier aus dem Geistervilla hei rauskomm. Good job, Luis. Domadder wär dem Luigi aka alias Luis seng kleng Weltche gemaach. Ee klenge Fail am Ufank, wou mer gemengt hunn, oh Boo Amiibo, dee musse mer huelen. An 8 Minutten 30 dat Ganzt hei ofgeschloss. Am aachte Part, logescherweis. Zréck op d'Kaart. Den Luis geet erëm bëssen zréck op seng Tribünchen hei. D'Moonshine Villa gëtt se da genannt, net Luigi Mansions Villa oder sou. Déi hu mer gepackt. Voilà, an da geet hei erëm an sou en Tutorial Level. Deen en och schon vill vill méi an sech huet. Mir fänken u mam Mario. Lo weist de Mario wéi et geet. Kucks de Luigi, esou geet dat, my bro, my boy. Voilà, mir gesinn hei schon. An hei ass och en Trick, ech kann et hei lo scho maachen an de Steen, net wierklech de Steen geet erëm erop. Dat ass en Tipp, deen net jiddwereen hikritt. Voilà, hei kann ech dat och scho maachen dee Moment. Déi do brauch ech net. An hei geet en och schéi brav seng Coins collecten. Déi kann ech och mathuelen. Soubal mer hei laanscht sinn, kann ech dat och alles matschleefen. Hei natierlech net vergiessen opzemaachen. An hei ass eng eekleg Passage. Voilà, ech maachen hei e Wee rop. An da maachen ech en hei erëm zou. Mee de Steen huet wierklech ënnen ageklemmt. An hei kënnt och nach eng Passage, déi huet och a sech. Mir mussen do nämlech nach eppes siche goen. Voilà, do gesitt et hei, dat muss ee sou maachen. Oder ob et iwwerhaapt sou ze maachen ass, nobody knows. Voilà, do kënne mer ewech maachen. A lo klemmt en hei erop. E spréngt aus dem Echo raus. Voilà, da kann ech hei schonn... Hoffentlech klappt dat do. Jo, dat klappt sou. Da mécht en et sengem Bridderchen hei gutt no. Mir hätten alles gesammelt. Wéi dir mierkt, sou Tutorials Levels hunn am Ufank och méi léif ausgesinn, wéi dat elo de Fall ass. De Mario huet säin Job gemaach mat sengem Bridderchen. Good Job. A lo huele mer nach den Diddy als nächst. 181 Amiibo-Kaarte schonn, dat heescht, et gëtt am Ganzen 182 an dësem Part. Ech mengen, mir si schonn iwwer 60 Prozent. Ech kucke lo eng Kéier mat. Ja, 61 Prozent. A lo kënnt nach den Diddy Mini-Bandicoot. Hu mer schonn laang net méi gesinn. Zweeten, oder nee, respektiv den drëtte Part war hien am Asaz. Hunn hien hien och erëm rausgeholl. A wa mer och eng Kéier bei den Amiibos sinn, ech hoffen och mam Boo Amiibo, dat vläit eng Welt nokënnt. Voilà, hei kënne mer zoumaachen. Preparéiere mer alles schéi brav erëm vir. Mir kënne starten. An hei net vergiessen, déi do muss ech wech maachen. Wisou? Dohannen ass d'Käertchen. Voilà, dat dauert hei e bësse méi laang, well e geet déi fir d'éischt sichen. Du mengs, e géif erëm eroffalen. Nee, mécht en net. E geet se wierklech sichen an déi brauche mer och. An dofir hu mer en och am Fong rausgeholl aus der Vitrinn. Hei natierlech och schon alles virpreparéieren. Déi do kënne mer scho matschleefen. Zack, zack, zack. Hei ginn ech eng Ronn Tempo mat en. An hei erëm net vergiessen dat do ze maachen. Voilà. Dat klappt gutt. An eigentlech kann ech hei och schon dat do maachen, well da brauche mer net méi aneschters eisen Diddy. Da leeft e schon an d'Zil. Kuerz, ganz kuerzen Optrëtt vun him hei. An da gesitt der elo zum Schluss vun dësem Part nach eng Kéier dee Kolleg, deen der am lénkte Part da gesitt. An och déi Fro, déi ech mir wierklech stellen, Komme sou Boo, kënnt jo och nach Daisy an Waluigi komme raus, kréien déi och en Optrëtt an der Amiibo Challenge hei? Et géif mech freeën, well et ass anscheinend méiglech hei Updates ze maachen. Sou, elo kënnt den Amiibo, deen heiansdo e puer Macken huet. Ech hoffen dës Kéier geet et. Et geet tiptop Bowserlina. Nächst Kéier geet da mam Bowser Junior virun. Mir maachen awer elo nach dat mer seng Level, seng Weltchen hei fräischalten. Voilà. Bei him kënne mer dat ganz gemütlech ugoen. Hie ka jo iwwer d'Picke goen. Hei schonn drun denken de Wee erëm fir herno erop ze maachen. Hei zoumaachen, hei erof. Mir ginn awer d'Mënzen eigentlech all mat dem sichen, wa mer elo schonn ënnerwee sinn. Dat huet e gutt hikrut. Déi do kann ech och scho erëm mathuelen. Hei rufft kann esou gemütlech eriwwer sprangen. Ech hoffen dat geet duer. Ja, dat geet duer. Voilà, hei kënne mer e blockéieren. An hei drun denken, mir mussen och zoumaachen, well soss géife mer nach eng Kéier an d'Lach falen. Voilà, dech brauche mer net méi. Hei kënne mer zoumaachen, schonn zur Sécherheet. Mir spillen eng Kéier safe. A lo hei maachen ech dann d'Lächelchen op, fir dat e ka roffalen, dat en net stierft. An hu mer seng Welt och fräigeschalt. Tiptop. Trotz engem schissi Ufank. Et awer nach gutt gemanaged krut. An e geet souguer nach dem Diddy Kong hei de Rekord klacken. De Bowser Junior, sidd also gespaant. Déi nächst Woch, nächsten Donneschde geet dann a senger Welt virun an déi heescht Luftiges Höhenland. Sidd also gespaant. Bis d'nächst Kéier, merci fir d'Kucken, allez ciao.